Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe keu ureueng rayeuk saja. Tanyoe nyang seuôt ureueng jeuet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi dzawil kiram. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Amma ba'd. Pertama sekali, mari sama-sama tanyoe selaku hamba Allah, bék bosan-bosan, walau cukup le ka ureueng-ureueng nyang ka bosan, mari sama-sama pujoe dan syukur geutanyoe puwoe keu sidroe Po teuh Allah. Nyang mana lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sampoe nibak malam nyang sangat-sangat mulia nyoe, walau dalam keadaan ujian-ujian han, walau dalam keadaan leupie-leupie han, Allah Subhanahu wa Ta'ala mantong neubri keupada geutanyoe cukup le rahmat dan nikmat. Di antara banyaknya rahmat Allah dan nikmat Allah, sama-sama tanyoe teupeue nyang mana bahwa nyang paleng rayeuk dan bermanfaat na kheueh nikmat iman dan nikmat Islam. Walau seolah-olah di jameun lawét nyoe, watée geutanyoe ceukeut teuntang iman seolah-olah hana harga. Seolah watée tanyoe ceukeut teuntang Islam seolah-olah hana harga, malah soe nyang dakwah, soe nyang ceuramah, soe nyang bri tausiah, soe nyang baca khutbah, sabe-sabe neupeugah rahmat Allah nyang paleng rayeuk na kheueh iman dan Islam. Walau hana yum lé, walau seolah-olah hana yum lé. Karena tanyoe seolah-olah lawét nyoe nyang na yum, harta, pangkat, kekayaan, jabatan, seolah-olah iman nyoe hana yum lé. Padahai manakala geutanyoe woe bak Allah, hana laén nyang dapat geutanyoe banggakan di hadapan Allah selain iman dan Islam. Saban-saban takalon, apabila sidroe-droe ureueng neuwoe bak Allah, apabila sidroe-droe ureueng mangat tapeugah maté, nyoe nyang na meuharga, geutanyoe meuharga, geutanyoe meurasa hebat apabila geutanyoe mantong udeb seulama na nyawöng di dalam badan. Tapi manakala geutanyoe hana lé nyawöng di dalam badan, takalon bak koran, takalon bak Facebook, takalon bak TV, apabila sidroe-droe ureueng maté, hana irumpok lé awak laén dalam jangka dua uroe, maté lam rumoh soh kadang, rhot lam got kadang, meulinggai lam laôt kadang, meulinggai lam glé kadang, dua uroe hana iteumé lé awak laén, hak luyak mulat daging. Maknanya, hebat geutanyoe, hayeue geutanyoe seulama na nyawöng. Oleh sebab nyan, nyang patut geutanyoe pertahankan hana laén selain iman dan Islam. Oleh sebab nyan, umi ayah sekalian, beuseuring tanyoe baca bak Allah, "Allahumma ahyina bil iman." Beuseuring. "Wa amitna bil iman, wa hasyurna bil iman." Beuseuring. Usan lagi kadang-kadang tanyoe hanjeuet ngon bahasa Arab nyan, ngon bahasa Aceh. Ya Allah, kapan-kapan neucok nyawöng lôn, ya Allah, dalam tuboh nyang hina nyoe, ya Allah. Kapan-kapan neucok nyawöng lôn dalam tuboh nyang bahru nyoe, ya Allah. Walau memang, ya Allah, bak saboh saat nyawöng pati jiteubiet dalam tuboh lôn, ya Allah. Walau nyawöng leukang bak tuboh lôn, ya Allah. Tapi neubri, ya Allah, neubri, ya Allah, iman, iman bék leukang bak tuboh lôn, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Jadi, Ummi, sama-sama tameulakée bak Allah, neubri, ya Allah, kamoe banmandum ureuëng kapai barô, kamoe banmandum kasih sayang, kamoe banmandum seuneubôh bulu, alulu seuneubôh tuha, dan kamoe banmandum ureuëng idicut, ya Allah. Buruk dalam golongan hamba-hamba Allah nyang ipeutheun iman kamoe dari udeb kamoe sampoe maté kamoe. Amin, ya Rabbal Alamin. Selanjutnya, bék bosan-bosan cit, salah dan salam. Mari sama-sama tanyoe sanjung sajikan kepada salah seorang pujangga Islam. Beliau merupakan raja segala umat. Beliau merupakan raja segala anbiya. Beliau mengajak umat yang jauh menjadi dekat. Musuh beliau jadikan sahabat, yaitu Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aneuk, keunoe kalon siat, aneuk, keunoe kalon. Watée tadeungoe ureuëng kheun nan Nabi, peue taseuôt? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peue taseuôt? Sallallahu alaihi wasallam. Di tiga tu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, tiga tu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana payah ulang Nabi. Langsung taseuôt sallallahu alaihi wasallam. Umi, teukeudi tadeungoe ureuëng kheun nan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umi sijeuet geuh, meuri julông kalon muka awak beuet walaupun sibuleuen sigoe. Nah, tapi hana geuseuôt cit. Umi, nyoe keu ulangan, Rasulullah bersabda, "Man lam yura wajhi bi salasatin." Esok hari tiga golongan manusia tak akan dapat melihat wajah saya, kheun Nabi. Tujuan taseumbahyang nyak rumpok kalon wajah Rasulullah. Tujuan ék wajih nyak rumpok kalon wajah Rasulullah. Tujuan tanyoe beuet nyak rumpok kalon wajah Rasulullah. Tapi Rasulullah bersabda, "Man lam yura wajhi bi salasatin." Lhée boh golongan manusia, singoh óh uroe dudoe hana rumpok kalon wajah Rasulullah. Yang pertama, "Man lam yazkur yusalli falam yusalli alayya." Nyoe mantong ingat beuneuamai ka jeuet. "Man lam yazkur yusalli falam yusalli alayya." Orang-orang yang mendengar orang lain menyebutkan nama saya, tapi dia tidak mau membukakan mulut menyebutkan nama saya. Ya, maka jih nyan kan pura-pura. Maka jih Umi watée tadeungoe ureuëng kheun, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagah-bagah taseuôt sallallahu alaihi wasallam. Apalagi sama-sama tanyoe teupeue nyang mana bahwa ureuëng nyang paleng sayang keupada geutanyoe, nyang paleng cinta keupada geutanyoe, hana laén seulaén Nabi Muhammad. Nyawöng ka bak katok rukung Nabi. Nyawöng ka bak katok rukung. Buta geuseubut. Nyawöng bak rukung junjungan Nabi, lidah nyang suci neukheun ummati. Leupasan sakét nyawöng geusyukur. Nyoe nyawöng ka bak katok rukung. Karena sama-sama tanyoe teupeue umi ayah, watée geucabot nyawöng geutanyoe rot pupuk. Rot pupuk, pat pupuk nyoe pupuk. Meunyoe kheun ureuëng jameun, bak pupuk. Bak pupuk mai tupah. Aneuk miet lawét nyoe hana tupah lé pupuk mai tupah. Karena meunyoe geutanyoe ureuëng jameun, taboh tupah bakong, taboh tupah ranub. Meunyoe aneuk miet sakét ulée, taboh tupah bakong, tupah ranub. Ikheun teuk bak pupuk mai tupah. Lawét nyoe hana lé boh seupah ranup, hana lé boh seupah bakong, ka pakai minyak telon. Jadi payah that bak pupuk mai telon. Jadi ka zaman now, kali zaman old mungkin awak nyoe. Ka, nyoe pupuk. Watée jitarek nyawöng tanyoe, maka jih watée takalon ureuëng meulinggai, awai maté gaki lé ngon tuot. Awai maté tuot ngon kieng, awai maté kieng ngon dada. Karena nyawöng geuék watée. Trok nyawöng bak tuot jibi saleuem keu gaki. "Assalamualaikum, hai gaki. Seukian lama tajak u blang sigoe, tajak u glé sigoe, tajak u laôt sigoe. Tajak beuet sigoe, tajak bak dakwah sigoe. Uroe nyoe, wahai gaki, lôn nyawöng ka geucok lé Allah. Gata gaki hana pat jak lé, gata gaki hana pat meugrak lé. Jangankan untuk meugrak-grak, wahai gaki meutuwah, untuk peurapat mantong payah diikat igob siateueh, wahai gaki meutuwah." Ikheun lé gaki, "Seulamat jalan, wahai nyawa." Trok nyawöng bak kieng jibi saleuem keu tuot, trok nyawöng bak dada jibi saleuem keu kieng, trok nyawöng bak katok ruku jibi saleuem keu boh jantong hati. Hinan treb umi, maka jih mata meumandang, ie mata meureuh-reuh. "Assalamualaikum, hai boh jantong hati. Uroe nyoe ka trok uroe nyang geutanyoe peusiblah-peusiblah. Uroe nyoe ka trok uroe nyang paleng geutanyoe yo-yo. Uroe nyoe ka trok nyang nan jih maté, wahai boh jantong hati. Uroe nyoe hana rasi lé ubat, wahai boh jantong hati. Uroe nyoe hana rasi lé dokto, wahai boh jantong hati. Uroe nyoe hana rasi lé doa seumbô dukon, wahai boh jantong hati. Barokon takalon jipriek kafan gob, uroe nyoe akan jipriek kafan geutanyoe. Barokon takalon diseumayang manyét gob, uroe nyoe akan diseumayang manyét geutanyoe. Beurét-beurét. Barokon takalon gob aneuk gob klik, uroe nyoe akan jiklik aneuk geutanyoe. Barokon gob jitanom, uroe nyoe akan mata meurét-beurét. Ikheun lé boh jantong hati, "Seulamat jalan, wahai nyawöng." Krok seurupueng woe bak Allah. Rasulullah manakala trok nyawöng Rasulullah bak pruet, dalam keadaan nyang sakét, Rasulullah hana ék geutheun, roh geuramah bahô Jibrail. Roh geuramah bahô Jibrail. Karena sama-sama tateupeue, meunyoe mungkin, meunyoe kureueng ujeuen neubuka son beutôi, meunyoe mungkin. Bék tutôp nyan jih. Meukabom su. Meunyoe mungkin, teukeudi neutôp, meunyoe jeuet neubuka nyan bacut. Bék meukabom su, meunyoe ka kureueng ujeuen. Umi, lôn peugah bacut seujarah nyan jeuet. Jeuet. Karena watée wafeuet Rasulullah, nyang na malaikat dua droe watée wafeuet Rasulullah. Nyang peurtama soe nan neuh? Izrail. Nyang keudua malaikat Jibrail. Nyan, watée keuneuk wafeuet Rasulullah, nyoe lôn ulang kaji, neuh, Nabi geutanyoe wafeuet, lahé peue uroe? Seunin. Peue uroe lahé? Seunin. Wafeuet? Seunin. Lahé Seunin. Wafeuet Seunin. Geuseumiyueb malam Rabu. Ya, nyoe deungoe beugét. Nabi lahé Seunin, wafeuet Seunin, geuseumiyueb malam Rabu, pakon? Karena begitu wafeuet Rasulullah, gohlom na soe geulantoe. Abu Bakar hana teujeuet, Umar hana teujeuet, Utsman leubeh lom, Ali brat lom, sehingga hana soe geulantoe, hana geuseumiyueb lah Rasulullah bak uroe Seunin, bak uroe Selasa, sampai malam Selasa, malam Rabu. Pertanyaan, Teungku, cuman ureuëng meulinggai hana taseumiyueb-seumiyueb, Teungku, hana bée khieng? Jawabannya tidak. Cuman Teungku, saudara kamoe watée keunong tsunami di Banda Aceh, Teungku, uroe Minggu keunong tsunami, uroe Lasa cukôp khieng ka bék. Saudara lôn Teungku uroe Seunin meulinggai uroe, itu manusia biasa. Lhée boh nyang khusus bak Rasulullah, nyang hana bak manusia biasa. Nyang peurtama, Rasulullah jeuet meukawen le-le. Bék beungéh nilai mi, gohlom habéh lôn peugah. Nyang peurtama, Rasulullah jeuet meukawen le-le. Makna jih, peurumoh Rasulullah leubeh peuet sampai 11 droe. Jeuet meukawen le-le. Nyoe SK nyoe khusus Rasulullah. Hana peue preh Pak Geuchik kapai barô, hai treun SK nyoe keu geutanyoe jeuet meukawen lé-lé. Hana peue preh Bang Liah. Geutanyoe adak hawa that, adak hayeue that, adak teuga that, paleng jeuet peuet, leubeh bak nyan han. SK nyan khususan Rasulullah. Nyan hana peue preh awak laén, hai treun lé SK nyan. Nyang keudua, meusaboh geureuténg ôk. Nyang keudua, Rasulullah watée neupuasa lé-lé, kan meukawen mantong. Rasulullah pernah watée phon jak dakwah u nanggroe Taif. Watée Rasulullah phon dakwah secara jihar, karena dakwah terbagi dua. Yang pertama secara sir, lhée thon. Dakwah terbagi dua. Yang pertama sir, bermakna dakwah diam-diam. Yang kedua dakwah secara jihar, 40 thon. Oh, 20 thon. Umur Rasulullah 63. Dari 40 thon. Ka. Nyan dikheun dakwah secara terang-terangan. Dakwah secara terang-terangan pertama sekali Rasul lakukan di nanggroe Taif. Ipoh Rasulullah, sampai Rasulullah hana pajoh makanan, geupuasa umi eu, ayah eu, 15 uroe, 15 malam. Nyoe ban. Tok-tok sidroe ureueng inong nyang ék puasa lé-lé lagée Rasulullah puasa. Soe nan? Nyoe imum droeneuh umi. Ureueng agam hana seujarah. Nyang keujeuet hebat ureueng inong rot na. Soe nan? Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah. Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah. Nyang keujeuet droeneuh umi meunyoe na bék ni adok thon aneuk lagée Rabi'ah ka peugah droe. Keunan ladôm ureueng tanyong meunan. Bék ni acok keu sampel hana göt di Rabi'ah nyan, kon ureueng inong pura-pura nyan. Göt that gura ka peugah droe, lagée Rabi'ah ka peugah droe. Beuneuteupeu Rabi'ah nyan. Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah nyan singoh umi jeuet keu imum droeneuh óh uroe dudoe. Umi, gobnyan umi eu, pernah geupuasa, pernah geupuasa, gobnyan bak saboh uroe geupuasa. Paih geuneuk buka puasa, ka lheueh geuseudia ié saboh glah, kueh bacut, hana meuné keuheundak Allah trok mie, igrob mie. Wii, bum. Paih lam ié meuruwah ié. Na beungéh geuh. Ya Allah, paih lôn neuk buka puasa, ka neuyue grob mie lam gagru lôn. Paih neuyue grob mie lam kulak lôn, padahai ka luwah meja nyoe. Peue meucéh lam kulak lôn keudeh grob mie, ya Allah. Berarti nyoe sengaja, ya Allah, droeneuh keuheundak jak grob mie lam kulak lôn, sehingga meuhambo kulak lôn, hana ngon lôn buka puasa lôn. Gét, ya Allah, hana lôn buka puasa, lôn sambong lom, ya Allah. Meunan taat. Aci neubayang seandai jih jigrob mie lam kulak cupo kapai barô. Beureutéh neulét mie, lakoe-lakoe neupakat lét mie. Mie bakhé, mie dajeue siran neulét. Ka keudeh peuet nyan ka grob, keunan ka grob. Inilah perbedaan Rabi'ah binti Ismail Al-Adawiyah ngon Rabi'ah kapai barô. Umi ayah sekalian. Ka. Nyang keulhèe, pertama Rasulullah jeuet meukawen lé-lé, nyang keudua puasa lé-lé, nyang keulhèe Rasulullah seumaken treb geuseumiyueb, seumaken bèe wangi. Luar biasa. Seumaken treb Rasulullah geuseumiyueb, seumaken bèe wangi. Ka, maka di malam Rabu kheun Saidina Umar, Utsman Ali, "Wahai Abu Bakar, neutem laju keudeh droeneuh geulantoe khalifah. Uroe Seunin wafeuet Rasulullah, seupôt Seulasa umat ka abéh murtad balek, seupôt Seulasa umat ka abéh jitamong kafé balek." Uroe Seunin wafeuet Rasulullah, malam Seulasa ka abéh jitamong kafé balek. Karena bak watèe nyan kafé tamong Islam na lhèe boh tujuan. Nyang peurtama, bèk keunong prang bak teuntara Rasulullah. Nyang keudua, nyak meurumpok pangkat. Nyang keulhèe, nyak meurumpok harta ghanimah ataupun harta rampasan. Nyoe teuingat awak kafé-kafé ban tamong Islam. Nyoe Rasulullah ka meuninggai, Muhammad ka hana lé, nyoe hana can lé, payah balek bak sot. Nyoe keujadian masa wafeuet. Singkat kata, singkat cerita, duduaklah khalifah pertama Sayyidina Abu Bakar. Umi, balek baseut, Nabi cukup cinta kepada geutanyoe, cukup sayang kepada geutanyoe. Nyawöng bak ka tok rukung peue geukheun? Ummati, ummati, ummati. Nyawöng bak ka tok rukung. Ya umi sekalian. Meu'ah lôn peugah, umi. Teukeudi keuneuk meulinggai droeneuh. Soe neuhôi? Pasti lakoe neuhôi. Lakoe, lôn keuneuk meulinggai. Lakoe. Nyawöng ka bak ka tok rukung lakoe. Lakoe. Teukeudi maté lôn lakoe neumita ureueng inong laén nyang gèt akai lakoe. Bèk ipoh-poh aneuk lôn, bèk icubiet-cubiet aneuk lôn. Lakoe, cukup sayang lôn keu si nyak lakoe, ingin lôn jok sikula beumanyang, lôn jok beuet beumanyang, tapi Allah ka neuneuk cok nyawöng lôn lakoe. Neupeuingat bak droeneuh bèk neumeukawen ngon inong brôk akai, ipoh aneuk lôn. Meunyoe neumeukawen ngon inong brôk akai, meunyoe maté lôn jeuet keu burông peudah peuceukai. Seuôt lakoe neuh. Bèk gadoh ka peugah nyang kon-kon ka meuratéb, jok keudeh nyang bagaih maté keuh. Nyan lakoe neuh neupike bèrèh-bèrèh. That lakoe droeneuh dum lewat nyawa. Makin hi lagak sangen, péng na bacut 24 jeuem geupeungeut, apa deh? Nyoe kon pucok, puculok. Nyang keujeuet hai kon peundu. Lam kawan nyoe hana, meusidroe hana, sabab hana meurilih ka meujambu. Ni sekalian. Peureulèe lôn peugah Rasulullah. Nyawöng bak ka tok rukung. Ummati, ummati. Inilah Rasulullah. Oleh sebab nyan, pat mantong geutanyoe duek, pat mantong geutanyoe dong dalam kondisi apapun, sabe-sabe tameuseulaweuet kepada Nabi Muhammad dan tameulakèe bak Allah. Nyoe malam nyoe bèk salah ulôn, nyoe ka meunyoe kon 7, 8 atawa 6, 7, 8, ka itamong buleuen Rabiul Awal. Nyoe meunyoe mak tanyoe, bèk lôn peugah keu mak awak laén, nyang tingkat mak lôn, sabab lôn mantong mak di Seuneubok Barô, mak lôn seundiri, mungken dak mak droeneuh meunan meunyoe ureueng tuha nyoe lhèe buleuen teuk mulod ka geuikat manok. Keupeue geuikat manok? Manok nyan bèk lé dijak gila bak teumpat kuto, bak leubeueng, kareuna geuneuk khanduri keu manusia nyang paleng suci. Nyang uroe awai. Ka geuikat manok bèk lé jak pajoh najih, pakon? Kareuna geuneuk khanduri keu makhluk nyang paleng sempurna, Nabi Muhammad. Bèk roh binatang sipajoh makanan nyang kuto. Maka jih ureueng awai beureukat, kon lagèe geutanyoe mulod. Uroe mulod tajak ju keudè, takrati ju manok potong, adak meujeuet ngon ngaji taroh nyak bagah. Nyoe ban perbedaan beureukat jih hana lé umi ayah sekalian. Oleh sebab nyan, tameulakèe bak Allah, neubri Allah kamoe kapai barô, gaséh sayang neubuet buloh, ya Allah, kamoe luluk kamoe, ya Allah. Seuneubok tuha, ya Allah, kamoe banmandum ureueng nyang dicut, ya Allah. Mudah raseuki, ya Allah, kamoe banmandum, ya Allah. Dapat kamoe peugöt mulod. Amin, ya rabbal alamin. Pertama sekali, istimewa sangat, sangat-sangat istimewa. Penghormatan ulôn kepada pimpinan balè, gurèe geutanyoe, gurèe aneuk geutanyoe, nyang luar biasa. Geukheun rukun seumbahyang seucara nazam. Nyan meurunoe nyoe beuh? Seucara nazam. Sabab meunyoe tameurunoe seucara nazam, tanyoe bagah jeuet dan trép tuwoe. Bagah jeuet trép tuwoe. Contoh lagèe nan Nabi. Bandum Nabi beusaturi wahé kaulan. Geubalau? 25 nyang teuseubut dalam Al-Qur'an. Peurtama phon ulôn susun Nabi Adam, nyan keuh intu wahé teungku bandum insan. Jadi, meunyoe tapeurunoe seucara nazam, aneuk geutanyoe nan Nabi ituri, nan ayah Nabi ituri, mukjizat Nabi ituri. Siploh Harun, siblaih Musa aneuk Imran. Oh, rupanya Nabi Musa aneuk Imran. Siploh Harun, siblaih Musa aneuk Imran. Di Bukét Tursina droeneuh marit deungon 12 tahun lemah lembut mangat asu, ie nyang jileh han jadeh lé teudong laju. Oh, rupanya nabi nyang lagak su Nabi Daud, nyang lagée sinyak bunoe Muammar Gaddafi. Na lagak su Muammar Gaddafi? Lagak, berarti gobnyan baroe jih na geurumpok kalon wajah Nabi Daud. Nyoe nyan, nyang kaya-kaya berarti masa alam zuriat na geurumpok kalon wajah Nabi Sulaiman. Nyang lagak-lagak, nyang ganteng-ganteng berarti geurumpok kalon wajah Nabi Yusuf. Nyang teuga-teuga, nyang raya-raya sapai berarti na geurumpok kalon wajah Nabi Musa. Nabi nyang paleng teuga, Nabi Musa. Hana lawan, nabi nyang kaya Nabi Sulaiman. Maka jih tanyoe bék raya sapai ladôm kasôk bajée gengsi keuretak Teungku Imum. Lupa lom. Nyang paleng teuga Nabi Musa. Teuga Nabi Musa. Meunyoe roh kon Nabi Musa geupeutreun lé Allah Taala lawan Fir'aun, hai, cukup serak Fir'aun siuroe saboh ipoh Nabi. Dua gohlom payah geumukongsi ngon Nabi Harun. Nabi Musa baca doa, Nabi Harun seuôt amin. Payah dua geukeroyok baroe. Nyan ban krak Fir'aun. Ka. Berarti nyang lagak-lagak su na rumpok kalon wajah Nabi Daud. Kana kalon. Geubang, geubang lagak. Geubeuet, geubeuet lagak. Geukhém, khém-khém lagak. Geuklik, klik, klik lagak. Meunyoe meulagu, sit kanan jih lagu. Cuba nyang tapeugah lagak. Ka. Nyan berarti na rumpok kalon wajah Nabi Daud, aneuk meutuwah watée geuazan nyan cicém rhot. Cicém teungoh ipo rhot. Ie teungoh jiék meunyoe geubang Nabi Daud teuglok. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Rhot cicém. Ka. Lé geutanyoe óh watée tabang kon cicém rhot, nyang gohlom jeuet ipo beureuséh balam. Óh watée tabang geutanyoe bak binéh meuseujid na eumpung beurijuek. Na aneuk beurijuek dua aneuk barô timoh bulée ék. Gara-gara ideungoe geutanyoe bang lam minét jeuet ipo nyang gohlom nyan ban teukepak. Roh meukalon wajah Abu Lahab. Kon wajah Nabi Daud. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Balek basa. Neuk. Terima kasih kepada gurée-gurée geutanyoe ban bandum nyang ka lheueh geubri iéleumé keupada geutanyoe. Lôn sering lôn peugah pat nyang lôn ceuramah. Orang yang pertama sekali yang payah geutanyoe sayangi, geutanyoe cintai kepada gurée geutanyoe. Pakon? Nyang bri iéleumé keu geutanyoe adalah gurée. Soe bri iéleumé keu geutanyoe? Gurée. Rukun Islam padum peukara? Soe peurunoe? Gurée. Rukun iman padum peukara? Soe peurunoe? Rukun seumbahyang padum peukara? 13. Soe peurunoe? Gurée. Sifeuet 20 padum boh? 20. Soe peurunoe? Gurée. Nyang peurtama peue? Bagah-bagah nyak bagah tapeugah laén. Wujud artinya ada, mustahil tiada dalilnya. Bagah-bagah. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahu. Yang ke-20 peue? Mutakallim. Peue arti berkata-kata, mustahil, bisuk dalilnya. Bagah-bagah. Ah, ka jeuet. Ka tuwoe phon han jeuet ulôn tuwoe. Teugok beulie jeuet tuwoe, cukup beureh alasan. Asai ka tatanyong bak ureueng inong ka pura-pura put aneuk beutôi na jamok. Pah le kai. Pah le kai. Emang cukup khuh awak droe. Kami ka hana masalah, penting tanyoe akan. Balek basa, beudalem peugah bunoe, nah, seandainya tidak ada guru, kita ini bukan siapa-siapa. Ya ingat, lôn tuan pribadi. Lôn tuan pribadi bak malam nyoe, seandainya lôn hana gurée, niscaya lôn hana dikeue droeneuh bak malam nyoe. Wab na lôn bak malam nyoe, tok-tok wab na gurée-gurée lôn nyang ka geubri iéleumé keupada lôn, sehingga lôn na disinoe. Makanya wajah gurée umi, meunan cit geutanyoe tameurunoe. Allahu akbar kabira, alhamdulillah. Ka trok u Arab tamé ayat sembahyang nyan. Ka trok bak